En este video vamos a ver cómo agregar un archivo de audio a una animación que ya habíamos hecho previamente. Bueno, vamos a ubicarnos primero en la acción cuando el balón se desliza hasta el arco. Y vamos a ir a la pestaña de sonidos para cargar un nuevo sonido. El sonido que vamos a cargar es este de acá. Le damos doble clic y carga el sonido. Este sonido lo vamos a ubicar justo cuando el balón choca con el travesaño del arco. Entonces, para eso vamos a usar el comando tocar sonido y lo vamos a ubicar en esta posición. Probamos la animación y así quedaría agregada el archivo de sonido a la animación.